Pini teleponi phai inkora pliani lakha kriner cap dhansari constituency ke parlo hidisajir Solomon rong piarong along kedo bang hini ahemepi aphan kisung ke boyalam chinisi serving Society of Karbi Anglong atumpen kerap ke pajir dam lason si pherangki claim rapet ajir potum kaikia portami Karbi Anglong angkang pia phantami birta ke toklapen birta ke pachitak pensi Solangdo Karbiara aphan isiasai claim pipon bomlo la sopen pherangke claim bang inkoyatum chilangsi kiduk det kisung det Karbiara aphan kerap ke pale longji aphan chingwai pen Service Society of Karbi Anglong pu isi non government organization asong mahang pathek ponlo la sopen aphi pini thereponi phai inkora clear ni Dhansiri constituency ke parlo hidisajir Solomon rong pi arong amekar karlitang kangbura tarwa chor kaveterang pilapen karlitang longki tiso chor kajor terang piatum padonni kiduk kisung thektik alam chinisi alang lituma phan NGO mate Serving Society of Karbi Anglong klembang angbong jongjung sika pharu isi hini atangka chirungsi masapso kerap kepajirdam Lason si Karbi akhayang bong kiduki sungatuma phan un anpen inghon ponangchi ra ponangchi pu ahemepi an ponsi pini thereponi phaing kora clear ni Serving Society of Karbi Anglong amai phu jit kramsa kongchun bang longsodaring ti lapen alangli ri sang ho tum pen hidisa jira long ahemepi kiduki sung thektik hemtun hini kachoboche dun kaveterang pilapen kajor terang pi ahem an humri damsi chingki chethandam bangso ho dalang lituma phan arni sinini kechoji aphan sanghan an kachutuna phole bucket pekok hai hoi asap kerap pajir tekang la hidisa jirlong sami ipi tum arta jumpik mat arta du piglo puni tum arjulong alang tum sung boydat lo lesalang tum phan arjulong sini tum avedet tu wefin sang han la pen piko e pak semi tum pajiru kon kang lo la bang kini tum pini la bang ni tum kaprek pani tum kerap hang hepin la bang ni tum jirpu ancing room si mane pharo hini pula ching room si la so asani tum deng pon lo itum bangso society mate survey of Society of Karbi Anglong pu society penili tum non kebang jil langs tame lason kiduk det ke boydet tumhan kerap ponji phanitum ching wai ponlo lapen lanso serap pon lang pini bahini rablo porte moi prangke bang pli phan rapon po lason dak thak se bang pli pen mo ke bang truck po se pabat pon bom po lapen nitum inter Karbi Anglong is west tamila so kipang dang ponji phanitum non bor bi phan se matha ponlo lap Bangso kerap ke pajir damahud alhiaman pen abarim District Press Club of Karbi Anglong Kongchun bang Daniel B lapen Digital Media Union of Karbi Anglong Kongchun bang Rangsina Tisotum Chitongdun Karbi Anglong Serving Society Serving Society of Karbi Anglong President Secretary lapen kerap petoma samaya kerap piparpig lo athime alang tum risomar sila lapen ata pate owekimia tum sila samaya alang le tum kimatha kemi pen mate alang tum mithang khayang bong mate ituma society long kadure de tum hastame raponi mai hon boni bu matha se alang le tum amithang long do gali stame alang tum chirung chirek pen kadu ka ve lason pangrum si uthot kirap di pidam alang tum misena kam si kemlo la solo rang tum long kai ke same munit lapen arnam stame hirjume pidun po ninga rong pik lo po parke nang pudun thek thedat lo nilita ninga rong pik lo nang litum bang lo ajat long ke ninga rong lo News report long sodaring ti Karbi Anglong live